Estamos con el nuevo Mini John Cooper World de 231 caballos, el modelo más potente de la gama actual. Esta unidad concretamente integra un impresionante sistema de escape, el cual se encuentra continuamente en modo Sport, pero con este aparatito que tengo yo aquí seremos capaces de ponerlo en modo Track, un modo que no está homologado para la circulación por la calle. Pero como queremos enseñároslo y mola, vamos a verlo. Una vez que habéis podido comprobar la diferencia de sonido entre el modo Sport y el modo Track, decidnos qué os ha parecido y sobre todo, si lo llevaríais siempre activado. Si os ha gustado este vídeo, dadle a like y suscribiros a nuestro canal. Un saludo, hasta la próxima.